Jrai New Free bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi, khăp pap abih bang mơ̆ng ih, mơi kiăng đung tơlơi ră glai. Anai Jrai New Free mơ̆ng anih ta ƀuôn pơ anih čar Thái Lan. Ba hyu tar ƀar anih ta ƀă kwar kiăng thâo hmư̆, thâo pơñen ƀuh klă kơ tơlơi truh ƀơi ala ană čar kơmar ta tŭ čang rơmang, lĕ ană plơi pla ta mơ̆ djai lu wơ̆t mơ̆ng rơnŭk đưm dih truh ră anai. Anŭn yơh mĕt wa ah, kơ tơlơi anai yua hiư̆m pă arăng mă bruă tơpul tui duah tui sem tơña ană ƀuôn sang Dega ta kiăng ruă rơwe, lĕ kiăng hăng tơlơi gum gôp, lĕ hăng nao tơlơi pơlir, anŭn kah ta thâo mă bruă ƀơi ană čar kơmar Dega ta pô. Tơdah ta hơdip ta ƀu thâo pơlir, lĕ ƀu thâo tui sem, ƀu thâo tui lăng ôh, tơlơi anŭn yơh pơtai hrơi kơ ta pô. Yua dah ră anai lĕ ta pơhmutu mrŏm hăng prŏ, pơhmutu mĕt wa ah. Prŏ gơ̆ ruă, mrŏm ñu ruă ôh. Pô tlah kơđi mơsĕ mơ̆n. Pô tlah kơđi ñu ƀu ngă lŏn, ƀu ngă plơi pla ôh. Samơ̆ ta yơh tui duah, ta yơh tui sem, ta yơh tui lăng. Bruă ƀai ta ka ngă, brơi ta ngă, bruă ƀai ta ka nao, brơi ta nao, bruă ƀai ta ka gum gôp, brơi ta gum gôp. Anŭn kah ñu thâo jing kơ bruă lŏn čar Dega ta pô. Anŭn yơh mơi dŏ tơngah lan anai mơi lŏ thâo, lu mơnuih hil, lu mơnuih pơrơmut kơ mơi, samơ̆ abih bang bruă mơi hmâo hil, hmâo pơrơmut kơ ñu ôh. Yua dah kơ lĕ, mơi kiăng lĕ anŭn lĕ. Rŏh mơi lĕ sa čô Yuan, ƀu djơ̆ rŏh mơi Đê, Jrai, Bahnar ôh. Rŏh mơi Yuan mĕt wa ah. Yua anŭn mơi đuaĭ, ruă rơwe kơ tơlơi anai lĕ brơi ih thâo pơñen ƀuh klă abih bang tơm mơi wơ̆t tơlơi pơhiăp. Mơi pơhiăp tăp năng hmâo djơ̆ pran jua mĕt, đa wa, đa ayŏng, đa adơi. Samơ̆ anai mơi tơlơi pơhiăp, ƀu djơ̆ mơi mưč, ƀu djơ̆ mơi hil, ƀu djơ̆ mơi kiăng djai ôh, tơlơi mơi pơhiăp lĕ mơi kiăng thâo ƀuh, thâo khăp kơ ta pap ană biă, ană čô, hăn tao, ană biă, phung djuai plơi pla kơ ñu pô. Ră anai tơ čŏk hia, ră anai tơ ur krao, Yuan ngă sat, Yuan mă lŏn ala, anŭn yơh tơ ƀuôn sang. Anŭn mơi pơhiăp. Anŭn anai lu mơnuih lĕ kơ mơi, yua hơget kơ hmâo tơlơi tui kơ dŏ, ƀu kơ tui mă tơlơi soh mơi, tui pơhiăp kơ mơi lĕ. Yua anŭn anai mĕt wa ah, mơi lĕ ƀu hmâo mă tơlơi soh, ƀu hmâo tơlơi tui ôh. Mơi tui, mơi dŏ lĕ, mơi pơhiăp anai lĕ, mơi brơi tar ƀar mơnuih thâo kơ Yuan prai ană ƀuôn sang plơi pla ta pô, anŭn tơlơi tui kơ mơi. Tơdah mơi dŏ ƀơi lŏn čar ta pô, mơi ƀu tui ôh. Yua kơ ƀu tui, mơi mơ̆n hiăp ka ƀu lĕ ôh, hiăp kơnơ̆ng mơi djă mơi điện thoại hiăp mơi pơmĭn ră mă mơ̆n. Pơit mă hră ră mă mơ̆n. Yua anŭn mơi kiăng ngă bruă ană ƀuôn sang. Djru sang anŏ plơi pla kơ mơi pô, mơi tơbiă pơrơngao kah, mơi tui ngă. Anŭn yơh pơhmutu ih lăng, pơhmutu sa čô ngă hma. Tơdah ñu kiăng ngă hma yơh mơ̆ ñu dŏ sang ayŏng tơ ƀuôn sang. Mơ̆ ñu tơbiă mơ̆ng hma mơ̆ng sang ñu nao pơ hma kah ñu thâo čih rŏk anai. Thâo pla mdê, thâo pla kơtor, thâo djă kơ lĕ trŏm năng nŏ mơ̆ng hma, biă kơ sang ană ƀuôn sang ƀŏk anai yơh. Thâo lĕ ih mơnuih thâo kiăng ană ƀuôn sang, tơma ih ƀu tơbiă ôh. Ih dŏ anai hăng sang anai yơh. Hiư̆m pă, hmâo mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă mơ̆. Leh dơ̆ng, tui mơ̆, ih thâo mă bruă čih rŏk hma ih mơ̆, ƀu tui ôh. Ƀing dŏ hă anŭk hă anih anai lĕ, ƀing ruă duăm kơ anai mĕt wa. Ƀing pum ta anai, ƀing ruă duăm anai. Ñu pơthâo ƀing čuh tơkai anai, rơwen rơwo čuh kiăng thâo yơh, ñu dŏ sang nanao anai yơh. Hmua arăng ñu kăn thâo. Dram gơnam pă hmua, kơtor hăp tê ñu kăn thâo. Yua anŭn ră anai lĕ mơi abih bang ană ƀuôn sang ayŏng adơi plơi mĕt wa khŏm tuan. Wơ̆t kơ mơi pô, wơ̆t ayŏng adơi plơi pla dŏ pơ Mi dih. Abih bang mơi sa ai, sa pran, sa jua, kiăng đung tơlơi yơh lĕ anai, leh dơ̆ng pơdah pơ kơ bruă ƀuôn hơgŭm, arăng thâo, leh dơ̆ng kiăng djru ană čar kơmar dŏ čŏk hia ră anai. Anŭn yơh ƀuôn sang. Ƀing ih anăm pơmĭn ôh, mơi đuaĭ ôh, ƀing ñu đuaĭ kiăng mdrŏng lah. Ƀu djơ̆ mơi đuaĭ čar arăng mdrŏng ôh, ayŏng tơ ƀuôn sang. Čar lŏn čar ta pô mdrŏng. Či ƀai lŏn mdrŏng. Ih lăng lŏn čar ta pô. Ta ƀun kơnap tơ mơ̆, samơ̆ pă ih nao pă ih dŏ, hmâo tơlơi rơngai. Leh dơ̆ng ih kiăng đih, đih pơčư̆ tŭ, đih, đih pă hma tŭ. Leh dơ̆ng ih hyu pui ƀơ̆ng guah tlam. Lŏn ala, ih hmâo luč sa mta kơ ôh. Leh dơ̆ng lŏn ala ta lu, kơyâo prăk mơ̆n anai, pơlŏ pơtâo prăk mơ̆n anai, čuah prăk mơ̆n anai. Gah tur lŏn dih, pơsơi hmâo mơ̆n anai. Mdrŏng lŏn čar. Yua anŭn mơi đuaĭ anai ƀu djơ̆ mơi đuaĭ kiăng mdrŏng ôh. Mơi đuaĭ anai, mơi đuaĭ kiăng mơdah prăk, ƀu djơ̆ mơi đuaĭ lĕ kiăng ngă khua pô dih pô anai hmâo. Mơi đuaĭ lĕ kiăng sut đuaĭ hĭ ƀing Yuan rŏh, ƀu brơi ñu dŏ ană ƀuôn sang ta kơ Dega ta pô. Yua ră pap ñe mĕt wa, tŏk ră. Yua dah ră anai lĕ abih bang Yuan anai ih ƀuh leh tôm klôm ană čar kơmar ta. Ñu mơ̆ng Hà Nội đôč ñu, ih ƀuh mơ̆. Ñu kual lŏn ană lŏn čar ta pơngư ta đa 10 héc, đa 20 héc ñu kual. Tăp năng ñu mă lŏn sang hma ta pô, lŏn ala ta pô. Leh ñu sĭ kơ Trung Quốc ih ƀuh yơh. Ñu pă ta mĭn mơak mơ̆ tơ anŭn. Pơ ih pô ƀu hmâo lŏn sĭ ôh, ñu mơ̆ng Hà Nội dih ñu sĭ lŏn ih. Tơlơi anŭn yơh pran jua kơmơi ƀu kiăng ôh, tơlơi anŭn mơ̆n ƀă. Tơlơi mơi ngă anai ƀu djơ̆ kâo ngă sang anŏ kơ pô, ngă ayŏng adơi kơ pô, amĭ ama, kơnung djuai. Mơi ngă anai tar ƀar mơnuih ană ƀôn sang Dega ta pô. Wơ̆t kyâo pơtâo, wơ̆t čư̆ čan, kiăng hmâo tơlơi rơngai, hăng tơlơi sosial đôč. Yua dah sui thŭn jun biă laih. Anŭn anai lu ayŏng adơi ƀôn sang plei Dega ta lĕ. Gih hmâo huĭ gih djai hă? Arăng nao pơdjai gih, arăng mă gih. Ƀu djơ̆ mơi pơhiăp anai ôh djai mĕt wa. Tơlơi djai lĕ dŏ mơi mơi ƀơi. Mơi laih. Rĭm ta, khă dah khua tŏ ntŭ. Tơlơi djai dŏ ƀơi ta laih. Yua kơ kâo lĕ kơ dŏ ƀu djai lĕ ƀơi ta lĕ. Mơ̆ng yua lĕ mơi pơhiăp anai lĕ dah arăng mă hĭ mơi, djai hĭ mơi. Pơ mơ̆ng ơi yă amĭ ama, ơi yă đưm đă hlâo dih. Ih ƀăm ñul gơ̆, kơnung djuai gơ̆, mĕt wa khŏm dŏ. Djai pơtlê, djai pơčĕ, hiư̆m pă ñu pơhiăp anŭn. Ƀu djơ̆ pơhiăp ôh, arăng pơdjai mơ̆n. Tơlơi anŭn yơh, kơmơi mơđung. Tơlơi ră tơlơi, mơtă mơtăn, ană čar kơmar, anăm kơtŭn, anăm huĭ ôh. Yuan lĕ hlâo dêh mĕt wa, Yuan lu ayŏng adơi plei pla tơña kơmơi. Hiư̆m pă Yuan arăng blah hă, ƀôdah hiư̆m ƀơi, ñu hmâo tơlơi rơngai. Samơ̆ tơlơi blah, arăng hmâo blah kơ ñu ôh mĕt wa. Năng mơ̆ dah arăng blah Mi Prang blah kơ ñu. Arăng ƀu năng ôh, ƀơi blah kơ ñu. Phao ñu phao mơ̆ng arăng mơ̆n, ñu blơi. Rơdêh, rơdêh mơ̆ng arăng mơ̆n, ñu tơ̆n trang mơ̆ng gơ̆. Gơ̆ ta čang blah kơ ñu. Arăng brơi dăng ană ƀôn sang ñu pô lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Blah dăng ñu pô mơ̆n. Anŭn, Yuan iâu gậy ông đập lưng ông ră anai. Anŭn, chiến lược hơnai nước Mỹ lĕ hơnai lĕ toàn cầu anai, hơnai lĕ arăng tŭ kơñăm lăng Đảng Cộng sản Việt Nam ră lĕ. Arăng kơnơ̆ng yua mă kơ hră arăng. Ƀôdah nguồn nhân lực arăng, čơrê lĕ prăk anŭn. Arăng tuh kơ pơsua pơkĕ tơlang ƀơ̆ng gơ̆p gơ̆ pơtaih anŭn pơkĕ anŭn pơblah dơ̆ng tơ ñu. Rơnŭk đưm dih, arăng trŭn yua ñu yâo. Rơnŭk anai arăng ƀu kiăng ngă kơ ñu, yua hơget ngă. Kơnơ̆ng arăng tuh mơ̆ tơlang, tơlang pui, tơlang kơsâo anŭn kơ pơkĕ ƀơ̆ng gơ̆p gơ̆ anŭn. Anŭn anai ană ƀôn sang Dega lĕ brơi ta thâo rŏng răng, abih bang bruă hơdră. Anăm hmư̆, anăm tui, anăm dlăng kơ bruă kơ ñu. Brơi ta dlăng bĕ kơ ană ƀôn sang Dega ta, tơdah ană ƀiă, ană dăm, ană dra. Mơtă mơtâo brơi, ană dăm, ană dra ta brơi ñu thâo krăn. Dăng ană ƀôn sang Dega ƀun tơnap rin tơ mơ̆ samơ̆ phung djuai ta yôm. Yua hơget ta yôm tơ kơ Yuan, yua Yuan lĕ hlâo dêh ñu ƀu dŏ hăng ta ôh. Yua hơget kơmơi kiăng lĕ tơ anŭn mĕt wa. Či ƀai ih lăng mơi mă tơlơi kual anŭn lĕ. Ih lăng yơh, tŭm gưl lĕ. Mĕt wa khŏm dŏ ta mơ̆ng rơnŭk đưm dih tŏ. Prang ta dŏ mơ̆ng ngă hlŭn Prang mơ̆n, Prang trŭn pơ ta anai yơh. Lĕ lui Prang dŏ dơ̆ng, Yuan dŏ, Mi trŭn ta ta ngă hăn Mi mơ̆n. Tŭm gưl, dua gưl lĕ anŭn. Lĕ tiếp anai dơ̆ng, Yuan Nam anai dơ̆ng ta dŏ mơ̆n, hơgưl mơ̆n. Pơ tiếp anai dơ̆ng Yuan Bắc dơ̆ng yơh anai. Ƀu yơh. Anŭn anai arăng lĕ ƀuh Yuan Nam hiam lĕ Yuan Bắc, Yuan Bắc ƀu hiam. Anŭn anai mă mơ̆ng thŭn 75 Yuan Bắc Yuan Nam djai dah. Thŭn 68 anŭn, hiư̆m pă, Yuan Bắc Yuan Nam djai dah. Brơi ta lăng anŭn. Nguyễn Văn Thiệu, rơnŭk Bảo Đại đưm dih. Anŭn ta thâo lăng, brơi ih ƀuh sem tlăk tơlơi anai. Phrâo anai đôč ta thâo mơ̆ Yuan Bắc trŭn mă lŏn ala ta đưm dih hmâo mă, hmâo Yuan ta thâo Yuan Bắc ta thâo mơ̆ Yuan đôč. Ñu iâu Yuan 54 anai, ih ƀuh thâo. Rơnŭk hlâo dih. Anŭn anai ta thâo. Yuan 54 gơ̆t Yuan ñu trŭn thŭn, Yuan năm thŭn 54 anai ñu trŭn pơ ta kơnơ̆ng yua nong hra mĕt wa. Ƀu hmâo ngă hma, ƀu hmâo ngă gơ̆t yua plih kăn krô ñu, măn mam, yua mam ñu. Tăp năng ñu nao pơ sang ih, ih brơi, brơi kơ ñu, đa ñu tơhmâo brơi ƀơ̆ng. Tăp năng tơhmâo gŏ ană soi ih brơi gŏ, čem bui mơ̆ ih brơi kơ ñu. Tăp năng ñu hmâo sang ih čŏng brơi kyâo kơ ruh brơi sang kơ ñu. Rơnŭk, rơnŭk kâo anŭn kâo ƀuh anŭn Yuan mơ̆ng miền Bắc ñu trŭn anai. Ñu trŭn tơnap mă, ƀu hmâo sang dŏ ôh. Hiư̆m pă lĕ ta ƀuh hmâo sang dŏ. Ană ƀôn sang ta djru brơi, čŏng brơi kyâo đŭ tih đŭ păl, anai črăp brơi. Laih anŭn mơ̆ng anŭn ta thâo ƀing Yuan ñu ngă mian sang. Hiư̆m ñu mian sang, ñu lŭk hlŭ mĕt wa, mă adrăng pơdai. Ñu mian yơh, mian tuit, ñu ngă tơ krô kiăng, anŭn, dŏ ngă sang yơh. Rơnŭk ơi yă đưm đă hlâo ta ƀu thâo mian sang, ngă adrăng hăng hlŭ. Tơ Yuan miền Bắc trŭn ta ƀuh yơh. Ñu nao mơ̆ng anŭn, ñu hmâo ngă hmua ôh. Anŭn ñu ƀiă anŭn. Phrâo anai kơ ñu thâo čơkŭ lŏn ala ta. Đưm mơ̆ ôh. Kơnơ̆ng hăng tip pơtai sĭ mă krem ñu sĭ nong mă, nong mă hra ñu ană tring ƀôn sang. Ñu thâo tơlơi tip. Anŭn yơh ayŏng adơi plei pla ƀuh hmâo Yuan rai anŭn ta hmâo hra, hmâo ƀơ̆ng. Ta ƀu djơ̆ Yuan rai anai yơh ta hmâo hra, ta hmâo mơ̆ng đưm ƀơi. Ơi yă amĭ ama plei pla đưm đă hlâo ta rai tih. Ta ƀuh hmâo anai mă hra, pơ ia rơsĭ ta lĕ. Kơ ta mă pô hlang, ta ngă mĕt wa, ta hmâo tip mơ̆n. Rơmô kơ pơ̆k, dram gơnam, hlô mơnơ̆ng. Laih ta thâo khăp phung djuai lăm hơdrơi pui, ƀơ̆ng djăp kơnung. Hơpô hơdrơi rơmô ƀơ̆ng pih plơi. Anŭn tơlơi phiăn ană ƀe Dega ta. Hơnai ih hmâo mơ̆ anai. Hơdrơi mơnŭ djai klin ih sĭ mơ̆. Hơdrơi bui djai klin ih sĭ mơ̆. Ană biă ană čô hmâo ƀơ̆ng ñu tah sĭ kiăng kơ prăk. Prăk kơ ñu, prăk ih nao blơi kăn sĭn krô ñu anŭn. Ih ƀuh mơ̆. Lĕ prăk ta ih nao blơi mơnơ̆ng ngă jrao dih. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn ta ƀuh anai anŭn, taih tui yơh tơlơi khăp. Ană ƀôn sang, mơ̆ng pă kơ biă, biă mơ̆ng Yuan. Đưm đă ră hlâo dơnuk, 2001, 2002, năm 96, 97 anŭn. Hlơi ngă yang hiư̆m pă ñu phak mơ̆ ñu lĕ. Ngă yang anŭn lŏk hŏ đơi. Hmâo ngă yang, yua ngă yang anai ƀun tơnap rin ñu lĕ. Anai hmâo ngă yang kơ mă rơmô anai kơ sĭ kơ. Pơ ană ƀôn sang ta lui hĭ ngă yang hiư̆m pă. Ñu dêh kiăng ngă yang dơ̆ng, hơnai. Ñu dêh blơi brơi kơbao, ngă ƀơi yang kơbao dêh yơh. Blơi brơi kơbao 20 triệu, 30 triệu anai taih. Anai brơi ană ƀôn sang yun suang yơh. Ih ƀuh yơh. Tơlơi anŭn anai tơlơi hơdip Yuan năm tĕk mơdar, ñu kiăng ih lui hĭ biă tăm, ñu huĭ mơ̆n. Ñu brơi ih thâo bruă kơđi čar. Leh dơ̆ng ñu brơi ih kiăng yun suang mơ̆t mơta anai yơh. Pum mơta anai yun suang anai čing ñu anŭn yơh. Leh dơ̆ng brơi mă. Ngă ñu lĕ anăm buat ôh, tơlơi phiăn. Ană čri pê ta ñu lĕ. Brơi dŏ yun suang, dŏ ngă yang čư̆ yang ia, anŭn anai yôm, ta ƀu thâo lui ôh. Pơ hlâo dih lĕ, hlơi ngă yang lĕ phak. Pơ dŏ anai lĕ ƀu ngă yang lĕ, ƀu kiăng ngă dơ̆ng. Anŭn ta ƀuh Yuan lĕ ñu hơdip ƀu djơ̆ hăng ta mơnuih ta kiăng ôh mĕt wa ah. Anŭn anai Jrai New Free, bơni abih bang ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing ah, tơlơi mơčih, tơlơi yit lê, kâo khăp pap abih bang ih mơ̆n tăm tăn, tơlơi ră tơlơi. Tơlơi truh Yuan mơni pơnăp hlâo dêh, ñu blah tơ̆ng tơ ñu mĕt wa. Blan 10 anai yơh ta kơdlăng lăng, tơlơi truh tơ̆ng tơ ñu, pơngă tơ̆ng tơ ñu, truh kơ mơ̆ thâo, bơni ƀôn sang khăp ing.